I am Suzanne McRae and I'm Project Manager for the BBC DQF programme. I joined the BBC straight out of university at 21 and I always wanted to work for the BBC. It was uh, one of the things that the careers manager at school went, no, you'll never do it. And I and I and I you know I went to university did media studies degree and I came to the BBC as a schedules co-ord in the London control room I worked there for several years I did some work with Radio 1 and then I moved on to look after the radio theatre and do a lot of events work for Radio which I loved And I worked down the corridor from the, um, the projects team in audio and music. I was really interested in what they did. And I spoke to one of the managers there and, and we talked about what sort of introductory training I could do. So I, I did the first Prince 2 um, just as a way of seeing whether this was something I would enjoy, something I might like. And I felt it brought together all my skills and I continued to do some training and I eventually got a job within the office that that manager um, was managing and um, from then I did an attachment and then I came here so from a cohort with uh, the audio music team I came here as an assistant project manager I've been doing that for nearly two years now and now I'm just about to embark on and continue into the project manager role for DQF. what attracted me to project management was the fact that I had already demonstrated and used a lot of skills that are fundamental to project management in previous roles, not combined in a project management role, but in essence parts of them that could come together to make me a, a project manager that could deliver to deadline. So the work that I did to deadline, you know, to the second, to the minute within radio, was completely applicable. The work that I did with events, collaborations, stakeholders, working together, all of those techniques, as well as then learning a more structured framework of how those common sense, in some respects, aspects of the way I'd work could come together into a formal methodology and process-driven approach, but coupled with the fact that I didn't talk like a robot, meant that that made the way I work efficient and able to engage. So that's the, the thing that I love about project management. It combines the things that I've already been doing and pushes me further. I think that I think the thing that is unique about working in the BBC and working within project management is the fact that you're working in, in an organisation that is essentially very very creative and that is that is you know that is the reason for us being here is about delivering to our audiences but that that seems it's exciting as well as a challenge I think it's really exciting because you're getting to talk to people that have got many different viewpoints aspects ideas and you can work with those to blend into project management and and engage across quite a large group of stakeholders and ensure that you're delivering what they need and helping them to do so and perhaps give them a different approach. So I think it's the, the people that you meet and the fact that it's such a cross diverse range of people and we're, we're serving our audiences which I think is key my favourite project that i've worked on within the bbc has got to be the fleet renewal project for Audio and music so we had a group of trucks that were ageing um that were going out to glastonbury and best of all and all sorts of ob's and they were essentially falling apart the audience wouldn't know because like always we get the job done but it wasn't that great for our staff to work in so i took part as part of the project to renew that fleet and give them a brand new fleet of vehicles that would enhance the production going further and it was a real sense of achievement at the end we had a opening ceremony where we broke a bottle of champagne it was wonderful because you could see you could see what you'd achieved and you knew the work that had gone into it and the team effort so i loved that one